Talofa lava Samoa, malo le soifua manuia, faafetai lau faafofoga mai i le Faugagana Podcast. O le tautua ae taumalele, e faapefea ona faatino, ae aisea foi e taua ai lenei vaega i o tatou tagata? O le mauaa o lou faasinomaga e ala lea i le i ai o lou aiga. O le tausi o aiga ma le osi o o tatou aiga. O au o Doctor Ioana Mulipola, o le Mental Health Nurse o lo o galue o le faiaoga i totonu o le Iunivesite i Aukilani i Niu Sila. O le tatou talanoaga lenei, ua matou faatasi ai ma susuga ia Mulipola Tofiga, Mulipola Afano ma Mulipola Mataupu e faamatalaina uiga o le tautua aitaumalele ma le taua o le tatou aiga po o le faasinomaga i le soifua o le mafaufau. O le paia lava lea o le susu o Taupau ma Mulipola, le faautautaga ia Auapaau ma le falefa o Salua. Ia e faatalofa atu ia outou susuga, malo le soifua manuia. Ia, momoli atu le agaga faafetai tele i lenei vaega o le taeao, lau susuga i le Tamaitai Fomai. Ia, e faatalofa ma ofo alofa atu foi i lenei taeao matagofie ina ua taitai saogalemu mai ai le soifua ma lo tatou ola, mai tiute ma faiva ma galuega eseese sa feagai ai i lenei vaiaso. Tai o lea ua maua se laolao lelei, e mafai ai ona tatou faasoa i nisi o vaega i luga o le galuega. Avatu ai foi so matou lagona, ia ma so matou manatu, ia, e tusa ai ma le mataupu o le a agai i ai le tatou talatalanoaga. Ia, o lou igoa o Mulipola Auapaau Tofiga. O au o le atalii o Mulipola Tofiga i Salua ma Nonouta. Ia, o lo o ou nofo nei i Niu Sila. Ia, o au ua ou faaipoipo, ia, toatolu si au fanau. Ia, o lo o faapena ona ou auauna foi ma galue totonu o le Ekalesia i Puasisei ma Agele i Sasae, i lalo o le taitaiga a le tama toeaina ia Reverend Victor Pouesi ma le faletua ia Salome. Ia, o au foi o se tasi o tiakono, ia, faapena ona tautua i totonu o le Ekalesia, ia, aua se lumanai manuia mo a taeao ma lua. Ia, o le faailoa atu lea i lau susuga i le Tamaitai Fomai e tusa ai ma lenei taeao. Malo. Ia, faafetai mo lenei avanoa ua faia e le Atua tatou te feiloai ai foi. Tusa ma le polokalame a lau susuga. O lou igoa o Mulipola Taupau Afano. Ou te nofo i inei i Magele, o lo o i ai se toalua ma se fanau e toafa. Faafetai mo le avanoa. Ia, faafetai. Masalo o lena ua uma ona tuuina atu la matou faatulima. Ia, o le agaga lava o le fiafia, e viia foi le alofa o le Atua o lea ua mafai ona taitai mai lo outou soifua ma sou ola i lenei itula o le aso. Ia, o lou sootaga ma lou piitaga i le aiga Sa Mulipola, o lou igoa o Mataupu Leaupepe, ae ou te matai i Manono i le aiga o lou tama o lona tina o Faalua Tuafoe. Ia, o faamanuiaina foi lou nei tagata i le pale mai i le suafa. Ia, o lou toalua e sau mai Siumu ma Lepea ma Lotofaga, o lona tina o le papalagi. Faamanuia foi maua e le Atua i ni agelu se toalua, tama ma le teine. Ia, o lo o ma galulue nei foi i totonu o le matou Ekalesia Kerisiano i le itupa lea o le autalavou. Ma le agaga o le faaaloalo, faafetai. Ia, malo faafetai. Pe lea ua e taua Mulipola Mataupu lou sootaga i le suafa Mulipola. Fia fesili atu lava la Mulipola Tofiga, o le a lou sootaga i le suafa Mulipola, faamolemole? Faafetai mo le faafesili i lau susuga i le Tamaitai Fomai. E i ai le talitonuga o Samoa ua uma ona tofi. O so o se tagata lava, e i ai lona tupuaga, e i ai lona faasinomaga. Ia, o le tama o lou tama, ia, o le tupuga mai i le aiga Sa Mulipola i le fuaifale o Sauniaau, i le itupaepae o alo o Mulipola. Ia, o le mafuaaga la lea, ia lea ou te tau ai i le aiga Sa Mulipola, ona o au o le suli faavae o le aiga. Seia oo mai i le taimi nei, o lea lava ou te galue ai i si o tatou aiga Sa Mulipola, ia, ma tautua ai aua le tausiga o aiga. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Mulipola Afano. Ia, ou te lagona o le faafaigofie o le tuaa o Mulipola lea Seu, ia, o lona uso ia Mulipola Faioso. Ia, o Mulipola Faioso la, o lou tama la lea o Mulipola Faioso. Lea e sau ai au ma maua ai foi le suafa Mulipola i totonu o le aiga Sa Mulipola. Ia, malo faafetai. E foliga mai la o le sootaga uma lea o outou, aua lea na taua e Mulipola Mataupu o lona tuaa, o lona tinā ia Faalua. Tusa la o Faalua o le tuafafine lea o Tofiga ma Faioso. Ia. Mulipola Faioso. O le aoga tupulaga lona lua la. Ia, ia, malo faafetai. Ia, e foliga mai la o outou e tau tele i le suafa Mulipola. O le a la le taua tele o le suafa Mulipola ia outou, Mulipola Tofiga? Malo faafetai mo le faafesili. Ia, ou te iloa o le sootaga lea o matou, lona uiga e kasegi matou. Ia, o le matou piitaga la i le suafa Mulipola, pei ona fai atu, o le matou, o le a foi, le suafa Mulipola, le e a foi, amata mai la ia Mulipola i le Kapo. Ia, o le suli faavae lea o le suafa Mulipola. E i ai toeaiina i luga atu i Tamao i le Tapo, lea foi Mulipola Mataupu. Ae pei o le amata mai luma mai, ia faafaigofie ai le tatou mataupu. Ia, sau ai loa lea ia Mulipola, Mulipola Tofiga ma Mulipola Faioso, aemaise foi le la tuafafine ia Faalua, lea la e i ai matou uma lenei. O lea foi la ua matou nonofo i le suafa Mulipola, e tele lava le taua, tele le taua o le avea ma oe ma matai o se aiga, pei la o le suafa Mulipola. Ae i ai foi ou tiute faatino, e i ai ou tiute faatino i le tausiga o le aiga, vaaiga o le aiga, tilotilo i mea e manuia ai le aiga. Ia, o vaega uma na e tilotilo i ai le matai tausi aiga pei ona i ai matou nei i suafa Mulipola. Ioe, a vaavaai atu i le mea e faaletonu ma tauleagaina ai le aiga, taumafai laia lea o le matai o le aiga, matou nei ua suafa Mulipola, e fonoa le aiga ma talanoa le aiga, soalaupule le aiga, ina ia fo alamea mea uma, ina ia manuia ai le aiga. E pei o nai vaega na, o le sootaga la lena i le suafa Mulipola, i le matou lava fuaifale o Sauniau. Ioe, o le tulaga lena i lona faatinoga. A i ai ni mea e tutupu i totonu o le aiga, e logologo puialii ia le suafa, ia le nofo a suafa, ia ona faatasitasi lea ma fai se fono ma talatalanoa, ia ma soalaupule ai ni mea e lelei ai ma manuia ai le aiga. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. E i ai se faaopoopo? Ia, aua o lea tatou te talanoa ia Mulipola Faioso ma Mulipola Tofiga ma Faalua e ala mai ai matou nei. Ua le o toe i ai la ia toeaiina ia ma le tuafafine. O lea ua oo mai i le taimi lenei, o lo matou taimi lenei o lea ua avea ai matou ma matai o le aiga. O lea la ua fai e matou tonu o le aiga e taua ai le avea o i matou o ni matai o le aiga i le taimi nei. O le faatauaina o le sootaga, faaauau ia le galuega sa amata mai e tuaa o le aiga Sa Mulipola le Suafa. Faaauau ia le gafa ma le sootaga ia o tiute ma galuega e pei ona saunoa i ai ia le paia o nofo a Suafa. Faafetai. Ia, malo saunoa. Ona o le tatou mataupu o le talanoaina o le soifua manuia o le mafaufau ma le tatou tu ma le aganuu. O le a le uiga o le soifua manuia o le mafaufau i lau susuga Mulipola Mataupu? O le uiga o le soifua manuia o le mafaufau, e mafai ona ou faapea atu o le o se tapenaga, o se tapenaga o lota o lou tino faitino ma se tapenaga o lou mafaufau ia faataunuu ai se fuafuaga ia iu manuia i se soifua manuia o le mafaufau lava lea. I le tiute faamatai, i le tiute faatamā ma tiute faakerisiano. E tele la ona vaega foi na le mafai ona e mafaufau i ai ina ia tonu le sini ma le mea o lo o e taumafai i ai, se gaoioiga foi lea po o se faamoemoega ia taunuu ma le manuia. Ia te au lena ia ma le faauigaina o le soifua manuia o le mafaufau, o se tapenaga o se vaega foi lea faaleagaga, faaletino, o lou mafaufau, o le tuufaatasiga. Faafetai mo le avanoa. Ia, malo saunoa. Mulipola Tofiga. Faafetai mo le faafesili. I lou talitonuga i le soifua manuia o le mafaufau, e ala ona soifua manuia le mafaufau ona ua fiafia le loto, malosi le tino, fiafia ma saoloto. Ioe, foi e leai foi se mea e atugalu ai pe popole ai. Ioe, e mafua ona tupu la le lelei o le mafaufau ma soifua manuia le mafaufau o le tagata, ola fiafia. Ia, e ala ona ola fiafia, ona o i ai mea e faatino ai le faatinoga, o le a se mea e tupu mai, kamo atu o la e i ai ia mea e faatino ai, ia fiafia le loto. E le uoli le mafaufau i se mea e tasi. Ioe. E le gata la i le itu faaletino, ae a tu mai foi i le itu faaleagaga, e faapena. Tutusa mo mea uma, e paleni mea uma, e afua ai ona lelei ma soifua manuia le mafaufau ma le agaga faaaloalo. Malo saunoa. Mulipola Afano? O se faataitaiga lata mai o le soifua manuia o le mafaufau. A faapea o le faapolokalameina o lou soifua e te ala i le taeao, ona e sauni lea mo le galuega, agai i le galuega, maea le galuega, foi mai i le fale. A faapea la ua i ai se taimi ua e ala ae ai ua ese ou faalogona ua i ai se toatuga tele i lou mafaufau, ua tineia ai au galuega masani e masani ona fai, ua sau ai ma le mousuā, ua e le fia usu i le galuega, ua e le fia vaai i ni tagata i le galuega, ua e le fia vaai i lou aiga, ua e le sagisagi i lou aiga ma lou toalua. O i ina e tau mai ai ua afaina le soifua manuia o lou mafaufau. Ae a faapea o la e tumau lava ona faaauau pea ona e faia uma mea nei sa e masani ai, ia o lona uiga o la e i ai le soifua manuia o lou mafaufau. Ia, malo saunoa. Talu ai lana o lea e alaala uma tou susuga i fafo mai o le tatou atunuu. Aisea e taua ai le tautua aitaumalele o tatou tagata o lo o nonofo i fafo? Mulipola Afano. E ave lou mafaufau i le upu foi lea e lele le toloa ae maau i le vaivai. Aua a ou tomanatu foi pe a ou tuufaavasega le olaga o tagata Europa ma tagata papalagi, faamagalo pe a sese se upu. E a saua le matua i le tamaitiiti o le vaega lea i Europa ma e le toe fia foi i ai le alo ma le fanau. A o tatou, e ui ina saua o tatou matua, ae a o tatou tuua loa lo tatou atunuu malaga mai i atunuu nei, e le mafai ona galo ia i tatou o tatou aiga. O le ala foi lea e taua ai le tautua mamao. po o le tautua aitaumalele. Ona o le ave lea o lo tatou lagona, talofa e, po o a mai ni a latou mea o ai, ae po faapei ona fai o latou faalavelave. Ia, e pei o le mafuaaga lea e ala ai ona faataua ia i tatou i nei atunuu o tatou nopiai ai, le taua o lo tatou toe susue o le faamalama ma tilotilo i lo tatou atunuu ma o tatou aiga. Mulipola Tofiga. Faafetai. Ia, o le vaega lea o le tautua aitaumalele, ou te manatua ai le tala a le Tusi, o le Isalaelu moni lava, e tu lava ma susue lona faamalama ma vaavaai atu i lona nuu. E faapena so o se Samoa lava. Vagana le Samoa e sau e le faaaoga lelei lona mafaufau, ona le mafai lea ona alofa i lona aiga. A ona e tuua lou aiga e faapea upu a le matua, sue sou lumanai manuia, ma e alofa mai i lo tatou aiga. Ioe. E teu fatu, e teu loto i le tagata e sau i nei, i atunuu mamao, e le mafai e, o a mea tutupu i le nuu, o a mea tutupu i le aiga, e lafo le tupe. E lafo le tupe e fesoasoani ai i mea fai a le aiga. Ae a oo foi ina malaga ia le tagata, e fai se fale, e faatau se taavale, o mea uma lena, o le tautua lena a le tagata o lea e fai i le aitaumalele. Aua e le mafai ona taua le tagata o le tautua aitaumalele a la e nofo ai i Samoa. E leai, o tagata o lea e nonofo atu i fafo, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, o fea lava se tafa o le lalolagi o nofo ai ae faatino lana tautua i Samoa, ia lena e tau o le tautua aitaumalele. O le a? O le alofa ave le seleni. E le gata foi la i tatou aiga, a o le Malo. Leaga o la e avatu e ai seleni ia e tupe le tax ma mea faapena. La e tatou te fesoasoani i lo tatou. Lona uiga, tele lava lo tatou tautua lea e fai. E ui lava ina tatou nonofo i atunuu mamao, le mafai lava ona galo ia nai o tatou aiga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo saunoa. Pola Mataupu, se mea e fia faaopoopo? E taua. O lona taua ia te au, ona e ausagi lo matou aiga. O le mau foi ia a o tatou matua i aso ia i le aiga Sa Mulipola, e leai se tuaoi o le alofa. E taua lou alofa i lou aiga, toe taua le faatinoina o lou alofa i le tautua lea o le aitaumalele. Ia, aua e luga lalo lava ia le faamoemoe o le faatuatua i le Ekalesia, a o le alofa e faataunuu ai le tautua lea. Ia, e pei foi e i ai isi taimi e toe faimalaga mai ai ia o tatou aiga i Samoa i inei ma o latou silasila foi i le auala o lo o faataunuuina i ai lo tatou tautua. Ia, e ofo alofa mai foi ia te i tatou. Faapena foi, a o tatou tautua foi ma le faamaoni i Samoa, a o tatou o atu i Samoa, ia, e kekeia le ku mai o lea asiga. Ia, ua faataualofa nei ia le faiga o le tautua lea aitaumalele. Ia, ma maua ai lava ma pei o le autu o le tatou polokalame o le soifua manuia o le mafaufau. Ia, ua atoa ai foi i i ma le alofa ma fiafia ai lava. Ia, o le faaopoopo atu lena ma le faaaloalo. Malo saunoa. E foliga mai o le faiga o le tautua ma tautua o tatou aiga. E aumaia le fiafia i le loto o le tagata lea e faia le tautua. A pei ona saunoa Mulipola Tofiga ia maua le fiafia o le lelei foi lena o le soifua o le mafaufau pe a maua le fiafia. Ia malo saunoa ia tou susuga. Ia e fesili atu lava la faamolemole, aua o lea e tou te i ai uma i le mafutaga a le tou aiga i inei i Niu Sila. Aisea e taua ai le omai faatasi o le au aiga pe a tupu se faalavelave? Faamolemole lava Mulipola Tofiga. Faafetai mo le faafesili. Ona o le saofaiga lenei a matou ia ua oo mai i lo matou taimi aua le tausiga o aiga. E ese le taua. Taua le omai faatasi e faatino se faalavelave. O matai, ma o latou taitoalua, ma latou fanau. E le gata e militino faatasi, ae iloa ai e iloa ai aiga. Aua o le mea moni lava, e le na ma le laina pe aiga, ae le mafai ona iloa pe a le omai e nutimea faatasi ma iloa. Aua leaga e i ai faalavelave ua sili le tama po o le tina, o ai le teine lale? O ai le tama lale? O le taua lena ma le aoga o le omai. O le isi vaega lena, le taua e iloa ai aiga. Aua aua e i ai aiga mo le mea lena te aua fegofoai. Ona o le ituaiga mea lena e le iloa, o le tamaiti o le tatou aiga la ua toe nofo ai le matai lea. Ioe. E taua la le omai i le isi vaega taua lena. O le taua foi le omai faatasi, e le sua se lolo i se poto e tasi. O le tele o finagalo pei a upu a le atunuu, o le tele o sulu e maua ai figota. E le mafai lava e se tagata e toatasi ona ia faatinoina se mea i lona mafaufau. E i ai lava, e i ai lava lape, a o le tele o finagalo e faaalia e le aumai faatasi e faatino ona manuia ai lea o le faamoemoe. O lou lea talitonuga, o le omai faatasi e galulue faatasi, o le tele foi o lima, mama ai se avega. Ioe. Tofu lava lea o le tagata ma le faatinoina o lana matafaioi. E le gata o le fanau, o tamaitai, ia po o faletua, ia aemaise foi le itupa o matai. Lona uiga, ua maioio vaega uma ia. Ae a oo foi la ina tago le tagata lea e le matai o, matai o aiga ua, ua tofitofi o oe e tu i le kuka, o oe e faasoloa kona, o oe e tu i pusaapa, o mea faapena i alo ma fanau, e folou lelei se faatinoga o se faalavelave. Aisea? Leaga o lea e omai e galulue faatasi. Ia, so, lea, ma le faaaloalo. Mulipola Mataupu, se mea e fia faaopoopo? Ia, faafetai. E taua tele ia ma aoga le fesili, ona e i ai le upu foi lea e fai mai e le manumalo le tupu ona o lana filifiliga. A la na manumalo ona e toatele lana autau toe malolosi. Pei ona saunoa ia le susuga i le Suafa, taua tele le omai faatasi o le aiga. Pei o se faataitaiga o le maliu. O upu e masani ona fai i le maliu, lea ua matou omai tatou te taliau faatasi. Lea ua matou omai e tuuina atu lo matou tauau e mama ai se avega. O le faailoa atu lea i o tatou aiga ma o tatou paolo, o lea tatou te mafatia faatasi. Ae ona o le toatele o le tatou aiga o lea ua maopoopo ma o tatou o atu e lagolago ma fesoasoani i le faataunuuina o le faamoemoe ma le faalavelave. Ia, e fesoasoani foi lea e tauina atu ai foi i le aiga o tagata o Samoa, leai e faatauaina e le aiga Sa Mulipola le soifua manuia o le mafaufau. E taua foi le omai faatasi e pei ona saunoa e iloa ai e a tatou taitoalua e pei o se faataitaiga o au. Ia, o au e tau le malamalama ia si ou toalua i tu ma aga faaleaganuu faa-Samoa ia ma mea fai foi i totonu o le tatou aiga. Ae o le aoga o le latou pe nonofo i fafo pe omai i totonu, a o la e latou te matamata foi nale i le faiga o lea faalavelave, o le a le taimi e nofo ai i lalo, o le a le taimi, o le a le tala e fai. E pei la o se lagona lena i le faafesili. Mulipola Fano. Lea ua tele lava ina kava uma e le suafa ia le vaega e taua ai le omai faatasi. Ae nai mea ia e lua mafaufau au i ai, o le mea muamua, o se faleaoga numera tasi lea mo tupulaga lalovaoa o le aiga e omai e tilotilo ma vaavaai a o fai e tagata matutua tonu o le aiga. E i ai le taimi e sau lo latou aso, a ua latou iloa aga sa masani ona taitaiina ai le aiga e le nofo a suafa. Ma le vaega lona lua pei ona saunoa i ai Poloseu, e le sua se lolo i se popo e tasi, ma e i ai taimi e manatu ai ua pau ia o vaega e oo i ai le faatofalaiga a le aiga. Ae i ai lava le tuumumusu ia po o le tuualalo e le i mafaufauina, ae ua avea lava lena e avea ma mea ua avea o se fua taualuga i lea tonu ma lea tonu e fai aua mea fai a le aiga. Ia pei o sau faaopoopo atu lea e pei ona saunoa i ai ia Suafa. Ia, malo faafetai. Ia e foliga mai o le aoga o le omai faatasi o tatou aiga i taimi o faalavelave, e le gata o le faleaoga pe o le vaavaai atu lea o tupulaga lalovaoa i le faatinoina o faalavelave e matai ma faigaotonu, ia a o le osiga foi o aiga. O le osiga o aiga, ia o le faasinomaga foi lena o le tagata. Aua a i ai lou faasinomaga, e pei e lagona ai foi o la e i ai le fiafia i le loto o lea e i ai lou faasinomaga. Ia o le fiafia foi la lena e aumaia le toafilemu ma le fiafia o le mafaufau. Ia malo saunoa i a outou susuga. O le a la le se tou finagalo i le feteenaiga la lea i le osiga o tatou aiga ma le faiga o faalavelave e aumaia le stress, e popole ai le mafaufau. Ia a o le isi itu afai ua maua lota fiafia, e faapefea la ona faapaleni le tu, le tatou tu lea ma le aganuu faamolemole lava Pola Tofiga. Malo faafetai. E matua saolele lava le fesili. O le omai e osiga o aiga, a la foi e momoli mai ai la ma le stress, ona e afua ona stress, e afua mai taitai o aiga, matai o aiga. Ona o le latou faatofalaiga e afua ai ona mamafa le avega i le faatinoga o faalavelave o aiga. A o le mea moni lava ia, e i ai lava auala e mafai ai ona faafaigofie faiga o faalavelave, ina ia taape le aiga, a o la e fiafia. E oo foi la ona omai aiga e osiosi aiga ma fiafia ona o la e lelei, e lelei le faatofalaiga a i latou o e taitai i aiga. Ae afai e, ia pei lava o le upu foi lea, afai e pule ma le saua ia le nuu ia, a, ia ona pule ma le saua ia taitai ia ona oi lea o le nuu, pei o le sao lea. Ia. Ae a faapea e pule ma le alofa, ia ma faia mea uma i le, a, ia ona manuia lea o aiga. Pei o sou lea lagona, ae e mafua ona oi aiga ma stress ia mafaufau ona o le mea lena ua tau mai ia kusaga ola ola, ioe, a o le faalavelave si tamai faalavelave lava. Ia, ona e i ai le mafuaaga, ioe, leaga o le tele lava o taitai ma matai o aiga, ia, ua tele ina tua i ai i mea ia pe a totoe ia, ioe. Ia, ioe, ae le mafaufau le aiga ma le au aiga ina ia ola manuia ma fiafia. Pei o sou lea. Pulafano, e so mea fia faaopoopo? Ia, faaopoopo atu ia Mulipolaseu i mea foi ua pau le saunoaga i lea vaega. I lau vaavaai ma le matamata foi i nei atunuu o lo o tatou nonofo ai, e leai lava se mea aupito sili ona taua i le feteenaiga lea e pei ona aumai ai le fesili, nai lo le ave ni tagata lelei o lo outou aiga e fai ma taitai o lo outou aiga. E amata mai le o lo o Taitaifono, sosoo ane ai ma le o lo o tausi, o lo o lo o teua tupe a lo outou aiga. Aua o tagata tonu ia lea e pei ona saunoa i ai Pulepulaseu, a le lelei tagata nei, o le a matua oi le aiga. Aua foi la e le o malamalama le aiga i le faaaogaina o seleni, e le o malamalama le aiga i le mafuaaga ua ala ai ona tuu i luga le saogatupe a le aiga. E le o malamalama foi le aiga i le polokiki, o lea ua, pe afai o i ai ni polokiki leaga o taavivili ai i totonu o faiga o tonu o aiga. Pei o le mafuaaga lea. O le foia o le faafitauli lenei ia te au lava ia ma lau matamata i ai, ia tofi ni taitai amiotonu, ia i ai taitai amiotonu i totonu o aiga. A i ai taitai amiotonu i totonu o aiga, e fai mea fiafia le aiga, e le misa le aiga. Aua o le isi lea mea e tele ai ia le stress lea e tatou taua soo, ona o le o atu e fai mafutaga nei ma ni saoga, ae uma ane ua misa leaga ai aiga, mafua mai lava o e o lo o taitai ai i totonu o aiga. Ia pei o lau, o le faapalegiga la lena, taatia nisi mea uma o fia talanoa i ai, ae aumai sui, faatutu mai sui e taitaia le aiga, o ni sui amiotonu. Ia, ma le faaaloalo. Mulipola Mataupu. E faaluaina foi le manatu ona o le tatou mafutaga i nei, ia ua tusilima ia tatou aiga o te taitaiina le tatou mafutaga. Ae o le taitai foi ia, e tatau foi ona fai mea faalogo. Ona o lenei vaitaimi ma le vaitau ma le ma lenei atunuu tatou te nonofo ai, e eseese uma lava faalavelave. Ae eseese uma foi taimi e omai ai. Ma e leai foi se aiga e tumau lava so latou fiafia. Aua e i ai le maliu e tupu mai taeao, ia, e i ai le faapoipoga e sosoo atu i lena vaiaso. Ae o faalavelave uma ia tatou te feagai ma tatou, e faatupe uma lava. Ia, ua atili ai foi ona maua ia le lagona lena o le popole. Ia, e le gata i le popole o le a le mea e faataunuu ai ia meaai a le fanau, o le totogiina o le fale, o le mokesi, ia o le sefuluai i le ekalesia, a, ia ma se mea e inu ai ia se faamalositino a le toeaina i le isi aso. Ia o mea la na. Ae pei lava la e taula uma i le taitaiga faale-matai, aua o le tofiga lava lea o le Samoa, o le tofiga foi lea o le faakerisiano, tama, tina, fanau, faifeau, ia ona sosoo mai ai laia o aoao, tiakono. A lelei lava la le taitaiga, e manuia foi ia, aua e amata mai ai i mauga maualuluga ma ia tatou faamanuiaga ma le agaga o le faaaloalo. Ia, malo saunoa. Ona o a tou susuga o le tou te i ai foi i le lotu lea faamanatu a le a si o outou aiga i inei i Niu Sila. Aisea e taua ai le lotu lea i le talaaga o le tou aiga faamolemole a Pola Tofiga? Malo faafetai. O le vaega lea, o tala tuutaliga sa vaai foi o matou mata, tulou, mai o matou matua, o matou matua, o matou matua ua, lea ua faiilagi le folauga ma le tuligasa. Lea ua oo mai lo matou taimi, lea la e faaauau lava. E le mafai ona taofia leaga o le lotu faamanatu o le aiga Sa Paiau, ona o mea na tutupu, sa tutupu i le aiga. Mai tala toeaiina na saili le sami, saili le vao, saili loa i luga, tali le Atua. Na faapena ona maua ai le gasegase o le tino ma le mafaufau ua foia le faafitauli ina ua saili gasegase ia tama o le aiga i le Atua. Ioe, tali lea o le Atua. O le tali faaliali a le Atua i faamanuiaga i le totonu o le aiga, ua tupu ma ola le aiga. A ua le gata i lea, toatele i latou ua fai ma feau o le talalelei, lea e oo mai i le vaitaimi lenei. O lona uiga, e le mafai ona toe tuua. O ai augatupulaga ma le augatupulaga e faaauau pea, e le mafai ona tuua. Leaga o faamanuiaga a le Atua, mafai ai ona foia le faafitauli e pei ona i ai. O le gasegase sa faigata ona foia e ala i fofo foi o taulasea ma sa saili fofo i ai, ia, sa matua le mafai ona foia lea vaega, ia, ona o le maliu ma le oti. Ina ua saili loa ia toeaiina i le Atua ma le faasifoa, tali le Atua e le i toe tupu lena mea. A o le mea na tupu i le aiga Sa Paiau, e le utuva le maliu ma le oti, tailua, tolu, faapena, i le aso, a o lea ua tali le Atua. E le o toe i ai se na mea, na ua ola fiafia le aiga. O le ala lena, o le papaaveloa ai pea o le lotu faamanatu lea a le aiga, ona o faamanuiaga a le Atua ua tupu ma ola le aiga. E le gata i lea, ia o tulaga tofi ma e totonu o ekalesia, ia o totonu o galuega, ioe, galuega faale-Malo, ia aemaise ai o i latou o lea e fai ma ave feau o le talalelei, so o se tovine o faapena ona galulue ai. Ia, o ni taulaga soifua foi ia ma ni taulaga talosia a le aiga Sa Paiau ona o faamanuiaga a le Atua ua faamanuia i totonu o le aiga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. O lau fesili la lea faamolemole ona o lea sa fai saofai a le tou aiga sa Mulipola i Samoa i le 2023. A o lau fesili la lea ona o lau matau sa eseese ia tou tou pitolaau sa faatinoina i lea aso. Ou te fia fesili atu ai faamolemole Mulipola Tofiga, o le a lau pitolaau sa fai i lea lea aso le saofai a le aiga sa Mulipola faamolemole? Manaia le faigata o lau fesili. Faafetai mo le faafesili. O le aganuu, e i ai lona eseesega o le aganuu ma le agaifanua. E le tutusa mea ia e lua. O le aganuu e taga tutusa uma ai le atunuu. O le agaifanua, e eseese nuu ma o latou agaifanua. E faapena la le tulaga e pei ona i ai le tatou pitonuu lea o Salua le pei la o le faatinoina o le saofai lea a le tatou aiga na fai. Sa Mulipola i le foifale o Sauniaau. E maioio matafaioi a le tagata, ia pei la ona i ai au. E ui lava o paiau o le suli taumulipola, ae leaga o le o le paiau ua tofia e fai ma sao o le aiga, sa paiau e tausia le aiga, sa Mulipola. O le tiute ma le tofi la lea o paiau, o lana galuega lea e fai i le saofai. E le gata o ia e folafola ia ava o nofo, o ia e folafola ava o le alii taeao ma le usu a le a le nuu ma le itumalo. A maea le vaega lea a Paiau, ona see loa lea i tua i le mea o i ai le tanoa, ona ia tufa lea o le ava. Ina ua maea vaega uma ia i le faatinoga i totonu o le fale, ona oo mai loa lea i lau pitolaau, o au lea sa fai ma sui o le tatou aiga sa Mulipola i le foifale o Sauniaau, tu tootoo e tali pe teu le tatou aiga sa Mulipola. O le teuga la o le tatou aiga sa Mulipola e le o i fafo. E o malo usu ma le nuu i fafo pe a maea ia le alii taeao ma le uso a alele, ae nonofo ai le aiga sa Mulipola i totonu o le maota, falemai, leaga e maota tauave. Ia, o i ina e talitoga ai ia le tatou aiga sa Mulipola. Lea la na faatino e lau pitolaau lea sa fai, teuina o le tatou aiga sa Mulipola i le susuga i le alii matua aemaise le nofo a itupaepae ma le nofo a fuaifale a le tatou aiga. A maea la ia lea o le vaega lea na teu le tatou aiga sa Mulipola, ona ou see loa lea i lumafale, o la e faapena ona faalepa mai ai le sa o le tatou nuu ma le itumalo aemaise o Malouso. Ia, o na foi lea sa avea ai foi au o le sui o le tatou aiga sa Mulipola i le foifale o Sauniaau, tu tootoo e teu ia e teu ia le tatou nuu ma le itumalo aemaise o Malouso. A silasila la i ai, e le faapena uma le faatinoga o saofai i nuu. Le ala lena e ala ai ona ou fai atu, a fai saofai i nuu ma alaalafaga, e fai le avausu, fai le alii taeao, ioe, e tufa le ava, mea faapena. O le agaifanua. Lea e pei ona ou fai atu e eseese ai ia nuu. E ese lava le faatinoga o le saofai lea, ese foi le faatinoga o saofai o isi nuu. E le tutusa, e le faia uma faapea. E le tasi le tagata na te na te folafola ava koe alu koe kufa le koe kufa le ava, leai. Ia o le galuega lena a le tula a le aiga sa Mulipola pe a fai saofai a le aiga sa Mulipola i so o se foifale, so o se itupaepae, galuega lena a le fetalaiga ia Paiau. A o le tu tootoo e tali e teu ia le aufaigaluega aemaise o Malouso ma suli o le aiga. Ia pei lava la ona i ai lau pitolaau lea sa faatino, o au o le suli o le tatou aiga sa Mulipola i le foifale o Sauniaau, lea sa tu tootoo e afu e teu ia tatou nuu ma le itumalo aemaise o Malouso. Ia pei o nai vaega na, o le lona eseesega lena o vaega ia e lua. O le aganuu ma le agaifanua. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, malo, malo saunoa. Ia Mulipola Mataupu e ese foi lau pitolaau sa faatino i lea aso faamolemole. Faafetai mo le faafesili. O le aso lea, lea ou te manatua e pei o ananafi sa tupu ai ona o lau galuega sa fai i lea aso aua na ou nofo ai i le i le aso lea na faapaleina ai au i le suafa Mulipola. O i ina foi na amataina ai lau galuega tautua faale-matai ona ua mafai ona tuuina atu ua ou tuuina atu lava e au lava ia se toga ma se tupe foi lale tupe o nofo ia e faataunuu ai ia le suafa o le a ou paleina ai ma le. Ae ou te manatua o lau galuega sa fai, sa ou taliaina le faamanuiaga a le nuu, sa ou taliaina foi ia le folasaga mai le i le sao o lena aso, ia faapea foi ia mafaufauga faaleagaga foi aua le matagofie ia o le sauniga na fai. Ma matagofie foi ma oooo ia upu o lauga lena aso. Sa ese foi se lagona foi na ua ou vaai atu, e ese foi na le ia le ava lea ou te malamalama ma ou iloa. Ia, e ese foi le ava o lea ua, ua le alofi o lea ua faataunuuina. Ia, na uma laia, a na ou le toe fesili, ia, aua e toatele lava nisi o matutua o le tatou aiga na ou fesili ai, lea la na ou malamalama ai. Lea ua ou toe faamalamalamaina atu e le susuga i le Suafa. O agaifanua ma le aganuu faa-Samoa, e i ai lona eseesega. Ae pei o le galuega taua lena na ou faatinoina. Sa ou tuualalo foi i le taimi na tu tootoo ai le Suafa. E ese foi o ta lagona i lena galuega, aua e eseese lava ia galuega ma tiute fai o le tatou aiga, o matai o le tatou aiga. Ia, e eseese foi lagona e te mauaina i lena taimi. E oo lava i lata tuualalo, e oo lava i lata tu atu i le isi pito, pei o la e ua oo i luga. Ia ma le agaga faaaloalo, faafetai mo le faafesili. Ia, malo faafetai. Mulipola Afano. Ia, au ia pe a ou toe manatu i le tatou saofai ia na fai, o au na faakolisi i le aso lena ma ou paki ma po ae alo ia nofo a suafa e faatino fuafuaga uma o lea faamoemoe. Ia, malo saunoa. O le isi galuega taua sa e faia ona o lea sa e taputapuai aua o lea sa pale mai ia si au fanau i suafa Mulipola, sa e taputapuai ai la i na ma Faakolisi, faakolisi. E foliga mai i le saunoaga a Mulipola Tofiga ma Mulipola Mataupu, e i ai le faagaeetia i pitolaau ia sa lua faatinoina i lea aso. E malo lava le faamalamalama mai foi o lea foi ua malamalama atu ai i le eseesega o le faatinoina o le galuega i lea aso. Toe alu lava la lau fesili faamolemole ona o le mafutaga la lea a le tou aiga sa Mulipola. Aisea e taua ai le tausia lea o le va fealoaloai i totonu o mafutaga faapea i le soifua manuia o le mafaufau? Pola Tofiga. Faafetai. Tele lava le taua o le va fealoaloai ia iloa e le tama le va ma lona tuafafine. Ia iloa foi e lona tuafafine le va ma lona tuagane. Ia iloa foi e faletua ma tausi le va ma matai, aua e i ai isi ulugalii e o atu i ina ia, e fai lava si fulufululele foi o le loomatua le iloa ai le va ma isi tagata o le aiga. Ia, a o le taua, o le o atu o la e tapenaina lelei o le mafaufau i le omai lea e faatino ia le fuafuaga o se mea fai a se aiga. Ma e i ai lou talitonuga a lelei le fesootaiga o matai o aiga oo mai ai i faletua ma tausi, oo mai ai i tamaitai, oo mai ai i alo ma fanau, e lelei lava ona lelei lava laia e leai ma se mea. Aua foi e faalogo uma lava ia se aiga ma se mai luga i latou e taitai. O i ina la e sau ai lava e tafe mai manuia, ia pe tau ia e faapena, e tafe mai manuia e oo lava i nai alo ma fanau. Tele lava la se feau a o se lesona taua e mafua ai ona manuia aiga. Ioe, ona o le lelei o, ia, po o le upu foi lea o le communication, i totonu o se aiga e faalogo ia faletua ma tausi i matai, ia ona ave mai lea o le feau lea i saoao ma tamaitai, faaoo mai ai i le aumaga, ia pei o i latou na e vae ma lima e manuia ai le aiga. Ia, malo saunoa. Mulipola-a-Fano. O le taua o le vaega lea ua tatou talanoa i le va fealoaloai, ona o lea pei ona saunoa Mulipolaseu, o lea tatou te faatasi ai i totonu i i o tama ma o latou tuafafine. O mai lava i le amataga o le tatou soifuaga faa-Samoa, o le mea uliuli i le mata o le tama lona tuafafine ina te puipui. E le tatau ona fesopoai faamatalaga. E tatau foi ona fai ma le fuafua fuafuaga pe afai o iloa e tamatage o le aiga po o tama, e le o i ai le malosi atoatoa i tama ia, i tama sa o le aiga i le tulaga lea o saogamea ma mea uma faapena. O le va fealoaloai la lea e sau ai i totonu i ina i le va lea, ina ia maua ai pea le fefaaloaloai o tama ma o latou tuafafine. E le gata foi i lena, ae pei o le va lea o le va o le isi o le isi falekua i le isi falekua, o le isi o le va o le isi paolo i le isi paolo. O le aú lava e faga sao lava le aú i luga i tagata ia e le taitai. O i ina lea e sosolo mai ai le mea o le lelei o e taitai, lea e pasi mai ai i lalo e pei ona saunoa Mulipola Seu. Ia pei o se faaopoopo atu lea i lea vaega. Malo saunoa. Mulipola Mataupu. Tusa o au e faasino i ai le fesili lea i le va fealoai. Manatua foi o le mai le amataga o lou tamā o le aoga tupulaga ia ma Mulipola Seu ma Mulipola Afano. Ou te tausisi lava la i le tausiga o le va. Afai foi na le e moi o lea ou te taitai foi, ae pei ona ou fai atu, ou te fesili ma ou fai mea faalogo i tino matutua. Ia, e oo foi i va faafaleupolu. Afai e fai se matou faasoa po o lea foi matou te faafaletui, ia ou iloa lelei le taimi ou te talanoa ai. E moi o lea ou te mulipola, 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 a ia ou iloa lava le taimi ou te talanoa ai, ona o le va lea. O le tausia lena o le soifua o le mafaufau. Aua e i ai le taimi na ou alu pei se faataitaiga, ina ua lata ina masii le matou i tatou aiga i fafo atu, o lea la o le a tuu loa i i agaifanua, ae o le a fai loa le aganuu. Na ou fesili la i pe se faataitaiga, lea ua masii le tatou aiga, malilie maia, o le a lafo atu i lena itu, tino matutua, ao sinasina ma paionia o le aiga, ae o le a ou malolo. E le sili ifo lou tofi i le va fealoai lea, ona o le tausia o le soifua o le mafaufau. Na ou alu la i le matou fale i le aso lena, na ou mafaufau foi lale, ua sese tele lau tala na fai. E le i tupu, ae o ni faataitaiga foi nale ni lagona e oo atu ia te oe i le taimi mulimuli. A na iloa ou te tago e fai lea tala, pei ua maualuga tele lau faamatalaga na fai i le tuafafine o lou tama, o le uso a lou tama, o le tausoga. Ia, o au la na ua ona le faafitauli, ae o le ala lena o le taua ai o le omai faatasi ma tausia le va fealoai, ina ia maua le malamalama, e le gata i tofiga faaleaiga, o tofiga faale i suafa i suafa matai ma tulaga faapena, aua e eseese matai. Faafetai. Ia, e moni lava le saunoaga. A tausia lelei le va fealoaloai lea, ia e maua ai lava le filemu ma le fiafia o le mafaufau, ae leai se mea e popole ai ma toe alu laia toe manatunatu. No tala atu la ia le fale o koe vili mai ai. Faamalulu atu. Ia, malo saunoa. O le a se sao o faletua ma tinā i le tou faapotopotoga faamolemole? Pola Fano. E tele le sao o faletua. Afai e fai i le maota o Mulipolaseu le talanoaga a le mafutaga po o le talanoaga a le aiga, o lo o vaaia le gaoioi o le faletua e tapena ia mea e tausi ai le fono a le aiga. O le numera tasi lena. E le nofonofoai le faletua e vaai i mea aua le tausiga o le fono po o le mafutaga a le aiga. Ae a oo foi ina fai talanoaga a le aiga, e tele foi le sao o le mafutaga lea a faletua o le aiga, e latou te tuualalo mai i nisi atu i le taitaiga a i latou o lo o taitaia le aiga. Aua e ese mea e mafaufau i ai ia le itupa lea a matou, ese mea la e malamalama lelei i ai ia faletua ma tausi o le aiga. O i ina lea e maua mai ai le latou tuualalo e fesoasoani mai i tonufai. Ia pei e tau faapena se sau vaavaai i ai i mea fai a o tatou aiga. Mulipola Mataupu. Faafetai. Ia, o le sao lava ia i lou iloa, fautua, lagolago, fesoasoani lea i le tapenaina o matai aua ia le aso ma le faamoemoe o lo o loma. Ma e aoga foi le sao o le faletua, faatauaina ia au le tatalo. E alu alu lava tatalo a le matai ia te au lava ia, ae a tatalo le faletua, e taua ia te au lou tinā. Faataua ia au lou tinā, ona ou te iloa o lou tinā e masani ona tatalo anapogi, talitonuina ia o au. Faataua la ia te au le tatalo a le tinā, ona o lea ou te iloa o la e tatalo, ma o la foi e anapogi ma naunau ia taunuu ia lou faamoemoe i le manuia. E pei la e taua le sao lena a le tinā ia te au. Ia, malo saunoa. Mulipola Tofiga? E matuai tele lava le sao o faletua aemaise foi o tamaitai i totonu o se aiga. A o le atoaga foi lena o le saofaiga a se aiga o tonu fai e o le a mautu ma mauai. Aua foi e i ai mea e aumai ai le tuualalo, faufautua mai ai foi nai tinā, i a latou foi pitolaau i le vaavaai mai pe a o i ai se mea o faaletonu. O le avanoa lena e tuu atu ai le avanoa e faasoa mai ai tinā i se latou vaai i se mea e faaleleia ai se faamoemoe o se aiga, ia aemaise foi o se faalavelave, mea faapena. E i ai foi la le latou pitolaau. Foi e tatou te iloa a oo foi la ina tapena mea ia o faalavelave i mea o maliu, ia e tuu atu ai i le mafutaga tinā, e fai se tatou faiteu. Ia, aua o le o tinā ia e filifili e latou po o a ni mea lelei e aumai e ave ai le faiteu. Ioe, o nai vaega na e matuai aoga. E oo foi la i le mea ia o mea o toga pe a oo ina, ia, o nai tinā lava e pei o latou e tua i ai vaega. E le mafai ona nonofo ia matai ma latou e faia upu, toe tutu atu i luga toe ta'i toga. Leai. E ao nai tinā e lafo i ai le vaega lea i le latou itupa. Tinā ma tamaitai e faapena ona fola toga ma ta'i toga mea faapena. Tele la le sao, o le a atoa ai mea uma o tonu fai a le aiga. Aua e moi lava foi i tama e i ai lava le taimi e i ai foi lava mea e le o atoa. Malo, malo saunoa. Koe faaopoopo tasi atu i le mea lea. Ia. E koe foi lava i le mea foi lea o le faleaoga mo tamaitai o le aiga. O lea la e faamoemoe i ai i tinā nei e fai atu ai le faleaoga, aua le agai i luma o le aiga i isi mea pe a fai i lagi le folauga a i latou o lo o matua i ai le faamatua i tumu i lea taimi ma lea taimi. Ia talu ai o outou susuga, e le gata o matai e taitaia le aiga, ia ae e faigaluega uma foi ia a tou susuga. O a la ni auala o vaaia faalelei ai le soifua manuia o le mafaufau? Se i ou fesili muamua atu la Mulipola Fano. Ia, faafetai mo le fesili. Ia, o ia au, o lou taumafai ou te alu e ta lau polo i le Aso Toonai pe a leai ni galuega i le weekend. Ia, o le isi mea ou te alu i le vai mafanafana foi lea a le council lea ia tatou e faavevela ai ia musele o lo ta tino i le isi taimi pe a. Ia, o le tele foi o taimi ia ou te nofonofo ai lava au i si ou pau sisi i le fale, ia matamata lau TV, o vaega na lea ou te tilotilo au ia i ai e tau aumaia ai le soifua maloloina o lou mafaufau. Mulipola Tofiga. Ou te iloa e taua le vaega lea lea ua oo nei i ai le tatou talanoaga, ina ia maua pea le soifua manuia o le mafaufau. Ia, ia te au lava ia, a oo nei ina tele mea fai ma galuega faatino, ona leai lea o se filemu o lou mafaufau i le tele o mea foi lea e faatino i galuega, i galuega faatino. Ae ou te taumafai lava la e faafiafia lou mafaufau. Ia ua i ai taimi foi e fai atu i ai i le toalua, tau ia ta tietie. Ua i ai lea o se faleaiga e i ai se asukulimi. Ia, tiga lea na leai ni mea manaia, ia ua faatietie solo lava si fafine ma talatalanoa. O pei luga lea o lea faatoa feoai i na taimi. Ia o mea foi na le, ia koe ngā mea la lea. A faapea e manava mai le galuega a sau ia, e le malolo. E vevesi lava le mafaufau, a faapea foi la e avatu le faatonuga i le fanau ae le fai, tasi lena mea. Ae o le fiafia ia o lou mafaufau faatonu atu o le fanau ae ou te sau o le a foi lau fesoasoani, a o la ua faatino, e lagona lava lou fiafia. Ia e i ai foi lava nai matou taaloga e fai i le fale ma si au fanau pe a te matou bingo lava ma matou. Faafiafia, e le mo te fiafia ai lava. Ioe, pei o nai vaega na e tua i mea uma. Matou le mananao e feoai foi na le ke ola lavea pe ia ae mo mea na e fai ai si a matou bingo foi lea ma si au fanau. Faafiafia ai lou mafaufau ia na foi. E fiafia ai foi ma latou ma si ou toalua. Ia o nai vaega na. Tau foi ai lou mafaufau i mea. O le a le uiga o le tele o nei mea ae maumau ai le ola. Ioe. A o a mea ua foai mai le Atua, fai na mo tatou. O lou lea lagona faapena. Ia. Mulipola Mataupu. O au ia ou te le taitai ou nofonofo i le fale. E tele lava ina ou alu e a leai se au taalo ou te alu foi lea e fesoasoani e faaauau atu ai le taleni. Ia, ou te vili foi lea e faasoa ai foi lea ma fesili ai i ni mea faaletonu o tatou aiga. Ia, pe ou te alu foi e faamalositino, faamalositino, ia tea atu ai ia na faafitauli ma ni mea o lo o mamafa i lota mafaufau, ia ma tauaga i le lotu. O le auala taua lena e aumai i totonu le tausiaina o le soifua manuia o le mafaufau, aua o nei mea uma, e i lalo lava o le taitaiga a le Atua. A faamuamua la le Atua i tatou mafutaga faaleaiga, o le mafutaga faale-matai, ia ma le tausiaina o le soifua manuia o le mafaufau, ia ma nisi lava tulaga, ia e faamuamua foi e le Atua ia lo tatou manaoga. Ia, faafetai mo le avanoa. Ia, malo saunoa. O le a la se faamoemoe o le lumanai o le o le tou mafutaga i inei i Niu Sila, Mulipola Tofiga? O le vaega lea, ia taumafai e aoao mai le aiga ina ia maopoopo. Ma ia malamalama uma le aiga i le faatinoga o mea uma i totonu o le aiga. E le gata i lea, ia maua le fealofaniga o le aiga. Ioe, aua o le mea moni lava, tatou tatou te iloa e ui lava ina tutupu ma feola faatasi, e eseese lagona o tagata. Ae o le taua lena o le, o le, o le, o le mafutaga lea. Ia pāpāaveloa pea mea ia ua vaavaai i ai alo ma fanau. Tele se aoaoga taua mo alo ma fanau. E le gata o alo ma fanau, o lea ua i ai le taimi lenei fanau lalovaoa, a o i latou o e le i tutupu mai ma feola mai, e vaavaai ma tilotilo pea, ia pāpāaveloa ai faatinoga o le mafutaga lea e ala i le lotu faamanatu. Na alu lou mafaufau i le tupulaga, ne i te i ua faapea foi lale le tupulaga o le tatou aiga, ona o le matou o lava i faalavelave, ae le o involve tele latou i nisi o mataupu faaleaiga. E i ai la lou talitonuga, na o au lava ia, atonu o le amataina o se mafutaga foi lale na o alo ma fanau faautalavou, ia, e aoaoina ai foi ia tu ma aga o le tatou aganuu, ia agaifanua ma le aganuu, ia ma tuufaatasi foi lale ne i te i ua i ai ni feiloaiga a tatou aiga i inei ma Samoa, ia ona tapena laia e tatou le ava. E o atu ia le autalavou e fai le ava, a o la ua lava ma tapena i ai ona o se mea foi lale nai lou mafaufau. E i ai nisi o foi lale o nai matai laiti pei o au ma nisi foi o uso o lo o pale i le suafa, ia e mafai ona faataunuuina lea gaioiga pe a talafeagai ma le talena a tatou aiga o lo o uma ona faataatia ai. Ia, faamalo saunoa. Ia pe i ai se mea e fia saunoa ai se isi o a outou susuga e faaiu mai ai le tatou faatalanoaga? Ou te lagona o le soifua manuia o le mafaufau e i ai aso e tatou te oo uma lava i ai i lagona ia o le le fia tu i luga, ua le lava faigaluega. O lagona lava na ia o lagona e maua soo, aua leaga ua le lava ua le... Ae a oo loa i le ituaiga mea foi lea ua pogisa faasoloatoa le lalolagi, ua oo lava i sou tu i luga po o lou alu e ai sau nigisiga o fasi meaai ua le maua sou malosi e fai ai. Ou te lagona o le taimi lena ua iloa ai ua afaina lou soifuaga faale-mafaufau ma ua tatau loa ona saili fofo. I le faamoemoe o lenei talanoaga i lenei aso i le aafiaga o aiga, i le i ai o mafutaga faaleaiga, o mea fai faaleaiga, especially o i inei i nei atunuu o lo o tatou nonofo ai, e tupe mea uma, e mafai ona tupu le afaina o le mafaufau i le tele o mea fai. Ae i le tatou talanoaga i lenei aso, e tele foi ona uiga lelei e faafiafiaina ai le mafaufau i lou i ai i totonu o faalapotopotoga nei, ia ma mafutaga nei faaleaiga. E pei la o le ituaiga mea lea a faapea e i ai sou tofiga sau pitolaau e fai, a e alu e aoao lelei i ai, e alu faatino i le aso e fai ai, e mafua mai mafutaga nei faaleaiga. A lelei ma tau i manu lau tapenaga ma mea uma faapena, e te foi i le tou fale i lou lagona ua faafiafiaina lou mafaufau mai mafutaga nei faaleaiga ma mafutaga o lo o fai ai mea faamatai a o tatou aiga. E le o ia i matou se atoatoa, ae ua na o ni lagona ma ni manatu foi ona o le faatauaina o lea mataupu na tatou talanoaina, e le gata i totonu o aiga, o le tatou mafutaga faaleaiga Sa Mulipola, ia ma tulaga faamatai. Ia, e le o ia te au la se atoatoa, ae ua na o se fesoasoani ia po o ni life experience lea ua mafai ona faasoa atu ai foi i lenei aso. Ae momoli atu le agaga faafetai mo le amanaiaina foi o lou nei tagata e faasoa atu ai foi sou faatauvaa. Ia, talosia ai o maua se ai o lou faatauvaa i e foi o lou faafofoga i lenei polokalame ma le agaga o le faaaloalo. Faafetai. Faafetai atu i lau susuga i le Tamaitai Fomai Iona Mulipola. O lea ua tatou i ai i siui o le tatou faamoemoe e pei o le tatou faatalatalanoaga i lenei vaega o le afiafi. A ua lagona lava le agaga faafetai ona e taua le mataupu lea tatou te faasoa ai. Leaga o mea o lea e aafia ai le tele o aiga. E i ai lou talitonuga e afua ona aafia aiga ona mai le taitaiga a le matai o le aiga. E manuia lota aiga ma ola fiafia ia pe a lelei lata pitolaau. Ia, e faatonutonu lelei ia le fanau ma le toalua ia latou matafaioi ma mea uma e faatino. Ia ona fiafia ai lea o le mafaufau, aua la e sologa lelei ma manuia mea uma faatino a le aiga. Ona o le taua o le mea lea ua tatou talanoa ai o le soifua maloloina o le mafaufau. O tasi lenei vaega i lou i ai i lenei atunuu, o lou vaavaai foi lea i le olaga o lea e ola ai tagata i inei. Tupe mea uma. Ae faafetai tele i lau susuga i le Tamaitai Fomai ia mo le tatou faatalatalanoaga i lenei aso. Ia ua lagona lava le fiafia o le mafaufau, ia ua tele foi se aoga taua faasoa mai mo i matou e tusa ai ma le mataupu ua tatou talatalanoa. Faamanuia le Atua i lau susuga i le Tamaitai Fomai. Tai lava. O ou tiute ma ou faiva tauave, ia agalelei ma faamanuia le Atua. Ia, o le faamanuia foi le Atua ia i matou nei i le nofo a Suafa nei, Kai. tatou aiga, ia aua foi ia lo matou valaauina, fai matou ma matai tausiaiga. Ia, agalelei le Atua e ala foi i o matou faiva ma tiute. Ia, se taimi ia tatou taumavae, ia agalelei le Atua, tapenaina faaleagaga i tatou mo le aso a taeao. Tatou tapuai i le Atua. Ia, o la matou tala lea, manuia tele lenei afiafi. Ia, faamalo faafetai Mulipola Tofiga. Malo saunoa. Faafetai foi ia tou susuga mo le faaavanoaina o le taimi. Ia ma le sasaa mai foi o le silafia ma le oa o le faaleaganuu ma le faaleaiga ma outou tofiga o lo o feagai ai, ia e fesoasoani ai foi i le tatou polokalame aua le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Ia ae faamalo faafetai. O mataupu sa talanoaina, o le alofa ma le mauaa o lou faasinomaga e faia ai pea le tautua aitaumalele mo tatou aiga, nuu ma le atunuu. ae ia fai fuafua i le malosi ma le maloloina o le aiga. E afua mai mauga manuia o le nuu. O taitai e faia tonu lelei ma paleni, aua le fealofani, fiafia ma saoloto o le au aiga atoa. Ia faatauaina le va fealoaloai i totonu o mafutaga a aiga e maua ai le fiafia ma le filemu o le mafaufau. E taua le pitolaau a tinā ma tamaitai i le faufautua ma tausia le filemu i totonu o aiga. O le faaleagaga e taua e fesoasoani i taimi faigata e feagai ma tagata, ma e aumaia le faamoemoe mo aiga. O nei faamatalaga e mo lou silafia, ae afai o e moomia se fesoasoani mai le mental health po o se isi o le aiga, vaai i lau GP po o se auaunaga a le Pasefika e latalata ane ia te oe. Faamoemoe ua i ai se aoga o faamatalaga sa talanoaina mo oe ma le aiga. Mo nisi faamatalaga, pe fia faailoa foi sou finagalo i le tatou polokalame, fesootai mai i le imeli ioana@faugaganapractice.com po o le asiasi ane i le Faugagana Practice website. Faafetai tele mo lau faafofoga, manuia feau ma galuega o feagai ai ma le mamalu o le tatou atunuu. Soifua ma ia manuia.